mempermasalahkan itu. Intinya gini, dia nggak mau kerja udah. Jangan tiba-tiba mau manggil terus. Itu surat panggilan itu sampai berapa kali gitu loh. Terus saya harus masuk ke sidang. Apa urusannya sama saya? Iya. Prosesnya sekarang sudah sampai mana? Lah mana saya tahu. Mungkin yang sebelah sana yang ribut. Iya. Intinya mengeluh kepada anak saya juga untuk membiayai anak saya. Nggak ada hak untuk membiayai anak. Seorang laki-laki yang sejati itu ya, lu bekerja, nyari duit, lu nafkahin dulu anak lu, ya. Setelah nafkahin anak, tenang, warisan nggak bakalan hilang, walaupun itu harta gua.